Abagaaka aba ekero nagokwana nabo oyio obosemi korwa ase bakorete ki? Ase bare. Bantebia onye nense okorwa ntebia moche korwa, kaba iga na iga na iga. Tonywoma korwa nyomba gete, nyomba gete nkonywoma ore korwa ororo. Ki kwanyorire omogeni, sokia atarani abanto bamomanye, naende ki obwate mosani teba omosani one nare gochia iga iga, ekero okogenda gochia okende naki konyora ororo kwanyora notebe, notebete. Yaani obosemi obwo gotokorusia korwa ase abagaaka aba iga. Inche ninsigete abagaaka sana, naende omosae taiyo otasigeti mogaka. Neri abagaaka ba bagochia baika ekero baikire batatagete gotwara chiopportunity, bagotorwaneria ebirogo bia abasae. Iga abwo nabo togochia gotenena na abagaaka. Ebirogo bia abasae mbire. Ebirogo bia abasae. Ebirogo buna ebi obwa MCA tiga abagaaka batigere abasae. Ebirogo bia obwa MCA. Ase ki? Eh, abasae, omanyete eward, mogaka tagocha kominyoka eward ero aria goika. Intotagete omogaka onye kare omogabana, omosae abe omo MCA. Takonyara kominyoka gwatebire naende ababwate experience yokorigia obogabana. Lakini naende ebirogo babo ebirogo Senate. ebirogo biabo buna ebia obogabana, ebirogo buna ebia oboseneta, ebirogo buna ebia obopresident iga abagaka babori. Lakini ebirogo bikorokwa buna ebia obochumbe, ebirogo bikobo bikorokwa ebio ebia obo MCA, inki abagaka batagototigera chiopportunity chiria batwegerie emeremo. Alright. Iga abwo nabo togochitwetenenera nabarabwo. Alright. Baborie ebirogo ebio buna ekero bakoboria ebirogo ebio ebinene, trwegoetere ba bare abagaka naende bare abanene baito, through experience eria yabo, ndi kaa togocha komanya emeremo. Alright. Ekiagera abagaka aba nkoera bare chensi nero yachire bono, abagaka ndoche bagochi gokea bono, buna ekenyoro giaito abagaka barenge oroche bakeire, igo batigarete abake sana, enamba eria nanyorete ekero naiboretwe gocha ase ense eye, roche bakeire abagaka ngochia bare koera. Lakini abagaka aba baegemereria experience eye yabo, ndi kaa tokomanya experience eye. Alright. Eh, Lakini eh, goteba ng'aki abagaka, kimwanye chiopportunity echi iga mokonyora, totigere intwe, twa twache twa twae experience eye yaino mobwate twegerie, tochakere ase obwa MCA, toche ase obochumbe. Tocha nonya ase oboseneta, oboseneta kwanza omosae mbuya ntaboria oboseneta, lakini ekero gekorokwa obogabana, naki eki nateba, nat ekero gekorokwa obopresident, ngetagete omonto obwate experience, Eh. ori okorire egasi, egasi yaye yarokanire. Iga Omonto abasae. goika gocha goikera obori obopresident, tingoteba rero ntebe nsa mache na obopresident nkobori, ndika omo omoika oyo oria akaria komanya naki ensa mache yakore. Alright. Lakini inche onye nachakire korwa ase obo MCA, erecord yane konya gotira konya gotira. Inche obochumba aa, egasi yane konya gokwanwa konya gokwanerwa buya, mpaka kare ngoika onye ngokora emiaka omanyete bono iga onye kimbwate emiaka tata, ng'isa koba obochumba emiaka emiaka ikomi, eywo ne emiaka ere ng'a Okay. Naikire Ene emiaka emiaka 40. emerongo ene. Emiaka emerongo ene. Ekero ngochia ande gokorera abanto aba iga emegasi, kore abande omochumba emiaka ang'e 20. Alright, alright. Lakini nabo okonyora natwara experience gete bono ninteba na obopresident nkobori, naki ekogera tokwa abasae chiopportunity chinene chiabaingera power ya ase obongo, kwanya konyora omonto oywo ogosuma tuma oywo ogocha na abasigari chisegi amatanga nini, gekogera abanto baire ebirogo, kwarwa ekerogo aki ntiranyora power, gwasinywa gocontrol power eywo. Totagete naki eki nateba ng'a oborai mbotagete abanto bakong'irie obongo ekero gwasoire ororo, kwabera ase bakobera ase abagaka aba tari bachaete abagaka. Onye eye kwachorigwe opportunity gwachorigwe omogabana kore omogaka kore omosae, irana inse, teba no otakwerora no.